Oh, the ndakumjonga, ndakumjonga, walila, walila. Oh, the ndakumjonga, ndakumjonga, walila. Wavuka wee qwa ngaloo mini ndini yokuqala kweveki, engazange akuthi qwaka nobuthongo lezolo, nto nje ngaloo yure yesithathu wathi thwasu swabululu okwenunu wee jajuqelele phaya, hlasi iswili letyali eli ke yayililifa awayelishiyelwe nguninakhulu. Ubusuku obu babubude, umzimba wale ntokazi wawubuhlungu. Namhlanje zibona ndiyinkedama kweli lizwe ndikhohlakeleyo. Le ngcinga yayikhatshwa liqabaza leenyembezi elaliphalala lisenza ubuxhanxuxhanxu besihlele. Kwaye kucaca mhlophe uninzi lwazo lubanjwe ngenkophe. Amehlo ayenzima, enzulu, elabhatha, imbono imfiliba. Isiyezi salibanga langa liyajikeleza elo gunjana de isigqibo wasithabatha waphumela ngaphandle weeqakatha. Kwakumnyama okomsizi wengxawu kuthe cwaka nasebukhweni bezinja ibubusuku benzolo. Nantso le ntwazana ithobaza kwesi sithokothoko ixelisa oongqalintloko abazingelana namaxhoba ezirhangeni zamatyotyombe. Ubusika babukhithika, umoya usika, inkwankca isitsho kuqothula iintupha neenzwane ezi. Ingqele yayondele de yafikelela nasemongweni, nto leyo yayisenza le ntwazana iqhaqhazele, ingcangcazele nokuhamba ibujingxela njengamntu ukhulelweyo, njengamntu ukhulelweyo. Engqondweni kwakuthontelana uthotho lwenkumbulo nemibuzo. Kwathi qatha icola letsotso lendoda engelogqolo awahlangana nayo kwadisko kwiinyanga ezilithoba ezadlulayo. Inzwana yayibukeka inzwakazi inomkhitha, umculo wawudlwayiza, nentombi le yayizijikija. Wayebukela ngoncumo lubhoso omana kuthi rhamu kwezaphukayo, nentombi le nayo izinika ithamba kuba kusihla. Ehleli nje lo mfo wayebhibhidla ephatha kukhombisa ihlahla ngathi ixesha lalisimka. Kowu, hayi ke kona ukuthabatheka komntu olibhinqa bubumbejembeje bodidi. Nanku umgrugra wemoto otsho ngevilo emqolo undlandlatheka usingisa apho kungaziwa, usimka nekamva leqobokazana lisafikisa elaqhamuka selijijisana ngemilenze likhabalaza, umfana selefuthela phezulu okwerhaba etsho ngezothe lomphefumlo onuka umphanda. Khawufane ucinge apho kwakrazuka izigqebhezana kwaqhawuka inkciyo, wamkrwitsha umntwana abantu ngelithi uthintela isikhalo. Wajuba wafisiqaqa selizenzela le ndlavini, isakugqiba uphuthuphuthu yamtintimfa ecaleni kwendlela yamshiya komshologu yeshwaka yaduka negama. Wo, the ndakumjonga, ndakumjonga, walila, suka walila. Ziintlungu ezisiko kwenimba ezaphelisa ukubhadula kwengcinga, zimbuyisela lo mntwana kwimeko awayejongene nayo ngeli thuba. Wayelunywa enga uyaqhawuka, engasekwazi nokuzibamba. Wayengazukufika esibhedlele kwangexesha kwaphela, wasuka wadanduluka wasitsho esofelweyo, weebhaxa phantsi kosinga woma ngomqolo. Ndidla ngokubeva besithi ukubeleka kungathatha usuku lonke, kodwa kule ntwazana yaba yiloo ntsasa yangoMvulo. Yatyhala, yatyhala, yaphefumla, yamana ukutyhala de kwavakala isandi semiphakathi sonakala. Isijwilikazi selinenekazi sathi ngqo setu cwaka. Salandelwa sesemveku esatsho kwavuka abaphangeli phezu kwelisikizi. Amafu ayemathumbataka ngokungathi yingubo yezila. Unina etshabile khona ukuze usana lona luphile. Kungekudala bonke abahlali baqukana bangqongana nalo mbono wawulusizi. Amakholwa nabahedeni, abakwantsasana nabarhwebana ngeziyobisi bemanyene bamunyamiswe sisimanga. Nam ndandilapho ndichukumisa kumoya ngaphakathi, ndiyindindi, ndaziva ndizibuza kweli lizwe zingaphi iinkedama, bangaphi abasetyhini abahlukunyezwa ngokungenamfesane. Zibuze kweli lizwe zingaphi iinkedama, bangaphi abasetyhini abahlukunyezwa ngokungenamfesane. Khawuzibuze. Wo, ndalila, ndaku.